Kuv ces ob muag ces kuv dhia tid. Me txiv ntawd ne. Kuv dhia tsis dhia npuj na, yeej pas tsuas kuv mob mob. Yuav mus muab muv tau qeeb noj ne. Saib yuav muab zoo li cas os. Tab tom kawg ntoo no thiab. Tab sis mas xub mus no peb nyob no peb tsis pom li. Yog pom no yog muab los saib zoo cas na. Ub, mas ib teg sub os, tsis paub muab kiag sub es. Tsis tau mas nej txhob txwm ua lawm. Ib pab kuv ib ple thiab. Cov no tsis muab cov qeeb coj peb ple neeg sub os. Muab tau qeeb tab muab ob yam muab tau qeeb ho. Yam no yam peb ple tiag thiab txiv. Yog tsis kav muab li yuav cas lawm. Saib puas muab tiag as. Muab kiag mas koj heev. Tho kev koj nrad os, koj mam dhia nram qab qhau. Tiag, tho kev nram qab qhau, tho kev nrad. Koj tho kev koj nrad na. Peb twb tho kev tej no tsis plev, koj twb tho kev na. Hle tsho thiab na. Hais mas. Hle tsho na, hle tsho na. Zaum no mas ob tes cas yuav hle tsho thiab tsis khwb taub hau thiab hos. Yuav ua tag twg tuaj lawm. Txhais tias los, txhais tias pem. Ua cas nws muaj lwj tag thiab lauj, tus ntawd mas. Dhia li lauj. Tej ntawd mas lam muab muab tau qeeb xwb tsis tau li os. Tus ntawd mas twb tsis tau heev npaum kuv tus no thiab os. Kuv tseem kav no na. Tsheej mus ko mas tsis tau muab mus tau qeeb li os. Peb kawg ntoo no tsis pom na yom. Dhia npaum li cov npua teb lawv tua tsawg ib phom lawm. Tus ntawd mas cab tias muab mus tau qeeb no. Nqa los nqa los, tus ntawd mas cas tsis laim suam li lauj. Ya tag lawm. Tus muab mus tsis tau noj ces tus mam mus xawb. Nyiam ya tag lawm. Nws nqa dhia qhov tsi ne? Tsis tias mam txiav pom mam lauj mam mus ho es cia li rub li rub dias. Muab cov no, cov npua teb cov tsheb phom na. Ces peb muab noj tag xwb a. Tsam tseeb lauj, cas koj muab li ko mas mam ncho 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 no koj cia li nthau. Poj tias yog koj muab no mas. Npaum cov npua teb, cov tsheb phom ntsav mas. Lam tes lam nyob nram tej ntsav xwb tsis kav los li av tej ntawd. Tau lawm.